Aalisartut paatsuugallutillu isornartorsiuipput. Kapisilinniarsinnaanerummi naanissaanut sapaatip akunneri pingasuinnanngortullu kapisiliit tunitsivinnut tunineqarsinnaalernerat Naalakkersuisut aalajangiuppaat. Kingusinaarpulli aalisartut taama isumaqarput. Ataatsimut isigalugu kingusinaarpallaarpoq. Taama aalisartut paasiniarmisaalaarpoq. Taama oqarpoq. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Averuseqqapput, avinnissarlu qanilliartorpoq. Avinneqarusuttorli KANUKOKA ataatsimuuginnarnermi iluaqutissat eqqartorlugit allagaqaraluarpoq. Sulili Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-mit avissaarnissani aalajangiusimavaa, tusaaneqanngitsutummi misigisimasarput. Kommunimi averusernissamut atsioreerput. KANUKOKA-lu soqutigisanut illersuisimanngitsutut nalilerpaat. Avissaavinnissarlu januaarip aallaqqaataaniit atuutilertussatut aalajangiusimavaat. Pakatsinarsimavoq aamma soorunami ilaasortaaffigisinnaanngilarput peqatigiiffik uagutsinnut illersuginngippat. Avissaarnermi annaasassat kommunimut amerlassasut KANUKOKA naliliivoq. Annaasassallu tulleriiaarlugit uani allaaseraat. Immaqa iluatsingeqqusaarnermut taaneqarsinnaanngilaq, Sermersuumut saaffiginnippugut eqqarsaqqeqqullugit. Kisianni nalunngilluinnarparput namminneq aalajangigassarigaat. Sermersuup KANUKOKA-mut ilaasortaanerminut ukiumut 4,2 million koruuninik akiliisarpoq. KANUKOKA-miillu aninermi kattuffimmiit siunnersortinnissamut periarfissat annaaneqassasut kattuffimmiit tikkuarneqarpoq. Aammali kommuninut ataatsimoortumik tapiissutissanik isumaqatiginninniarnermi kommunip sunneeqataasinnaanissani annaassagaa KANUKOKA naliliivoq. Massakkumulli piumasatigut angusatigullu sunneeqataasinnaanertik Sermersuumiit naammaginngereerpaat. Uagut qasseriarluta kissaatigisimavarput aalajangiisoqassatillugu KANUKOKA-mi taava isumaqatigeeqqissaarluni allorassaaqatigiilluni aalajangertoqartassasoq minnerunngitsumik kommuninut innuttaasunullu annertuumik kinguneqartussanik aalajangiisoqassatillugu. Isumaqarpugut annertuumik kommunit tamaasa assigiimmik sullinniarsaralugit iliuuseqartarluta immikkoortitsisaratalu, taamaattumik taanna namminneq oqariartuutigivaat aamma taanna tunngavilersuutit namminneq pigivaat. Taamaakkaluartorli. Tusaalissat tiguara aamma nalunaaruteqaraluarnerput suleqatiginnikkusussusermik taanna ilalerneqanngitsoq aamma taamatut paasivara, taamaattumik taanna aallaavigalugu ingerlaqqissaaq. Aningaasanut inatsisissamut siunnersuut saqqummiunneqareermat partiit tamarmik isumaqatiginninniarfigineqarnissaannut aningaasaqarnermut naalakkersuisumit aggersarneqaraluarmata Partii Naleraq takkutinngilaq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut naqitanngortinneqareersoq allanngortinnavianngitsoq isumaqatiginninniutigineqarsinnaanngitsorlu Partii Naleqqamit Anton Frederiksen tallimanngormat isornartorsiuilluni oqarpoq. Partii Naleqqap isumaqatiginninniarnissamut peqataajumannginneranut pissutaaneqarpoq. Partiip siusinnerusukkut kissaatigisimasai pillugit Naalakkersuisunit tusaajumaneqanngimmata. Piumasagullu tusaaneqanngippata, akuerineqarsinnaanngippata, taava assigiinnarpaa ujaqqamut oqalulluni. Uanga isumaqarpunga Partii Naleqqaminngaanniit Andreas Uldummi aalajangissanngikkaa kikkut partiit sunniuteqassanersut inuiaqatigiinni sunniuteqassanngitsulluunniit. Taama pisinnaatitaaffeqanngilaq. Soormi taava takkutinngilisi sunniuteqarusussagisi? Tassami Andreas Uldummi naalakkersortalu aalajangersarissaanngilaatigut sussaqanersugut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamassa. Qujan. Allaanngilaq Ujarak oqaluullugu. Tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Tupigikuluppara, soorunami ukiorpassuarni aningaasanut inatsimmut partiit tamarmik isumaqatiginninniarlutik pisarsimanerat taanna takornartaanngilaq, taamatut oqariartuuteqartoqarnera assut tupigikuluppara, aatsaat taamanna tusagaqarpunga, partiiminngaanniit oqariartuuteqartumik apuussimasuunikku immaqa ajornannginnerusimassagaluarpoq, oqaloqatigiissinnaanerput. Aappi. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut naqittanngortereerlugu taavalu isumaqatiginninniutigineqarsinnaannginnera Naleqqamiit isornartorsiutigineqarpoq. Taama pisoqannginnerani illuatungiliuttut qanoq politikkikkut sunneeqataasinnaagamik? Sutigut tamatigut sunneeqataasinnaalluarpoq partii. Tassa oqaloqatiginnikkat tamakku isumaqatiginninniarnikkut anguniarneqartarput. Taamaammat oqassalluni allanngornavianngitsoq, tupigikuluppara ukiut taama amerlatigisut politikkimi suliaqarnikkut taamatut oqarsinnaammat. Suli isumaqatiginninniarnissamut ammavugut. Aamma takunikuunngisaannarparput aningaasat inatsisissatut siunnersuut saqqummiunneqarnerminik siunnersuutitut naammassinissaa taamatut isikkoqarluni, taamaammat meerarpalungajapporluunniit taamatut oqariartuuteqarneq, kisianni oqarnittut suli matoq ammavoq, isumaqatiginninniarnissamut suli periarfissaqarpoq. Tassa partiini kisiartaallutik Partii Naleraq taamannak peqataatitaqanngilaq. Taakkua kingusinaariinngillat suli? Isumaqanngilanga kingusinaareertoqartoq. Isumaqatiginninniarnissamut suli ammavugut, peqqutigalugu aamma soorunami aningaasatut inatsisissatut siunnersuut aatsaat novembarip ulluisa 13-ianni pingajussaaneerneqarluni naammassissagami. Taamaammat peqqissimisoqassappat suli matorput ammavoq. Aningaasanik naalakkersuisoqarfimmi alakkaatiinnassapput, taava oqaloqatiginnikkat suna tamarmi aaqqinneqarsinnaavoq, tunniutiinnartoqassanngilaq taamatut. Yes, Andreas Uldum, qujanaq aggersinnaagavit. Illit. Mittarfissuup uuma nutaanngililluinnarnera imillutitersimaneralu isiginngitsuusaarneqarsinnaajunnaarpoq. Taamatullu mittarfiup aallartinneranit 300 meterit siulliit aqqutigissallugit ulorianarpallaarmata timmisartorsuarnit atorneqarsinnaanngitsoq attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen sapaatip akunnera kingulleq KNR-imut oqarpoq. Tamannali kukkunerusoq attaveqarnermut naalakkersuisoqarfimmit tallimanngormat nalunaarutigineqarpoq. Imaappoq mittarfik tamarmiusoq atorneqarsinnaavoq, sammivilli aalajangersimasoq taamaallaat timmisartorsuarnit ima ittunit miffigineqarsinnaasoq ilanngullugu naqqiutigaa. Nannut Ittoqqortoormiinut qaninngoortalerneri taamatullu inoqarfiusuni neriniartalerneri pillugit aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik maleruagassanik arlalinnik suliaqarpoq. Silaannarmut eqqarluni imaluunniit igat matui marluk imminnut sakkortuumik kasuttaallugit nannut qimaatinniarneqarsinnaanerat nalunaarutigineqarpoq. Imminut illersornissaq pisariaqarluinnalerpat nannut aatsaat toqunneqarsinnaasut naalakkersuisoqarfiup erseqqissarpaa. Toqunneqannginneranili naalakkersuisoqarfik akuersiseqqaarneqassaaq. Qulequtarisatsinnullu Kapisilinniarfik naalillartorlu inuussutissarsiutigalugu aalisartut aalisakkerivinnut kapisilinnik tunisisinnaalissasut Naalakkersuisut tallimanngormat aalajangerput. Aalisartulli tunitsivinnut tunisassaminnik kapisilinniarnissaminnut inortuereerneqarput. Aalisakkat uku aalisarneqarnerat aggustip qiteqqunnerani aallartittarpoq. Taamaammat piffissaq imaalereermat aalisartut ilaat kapisilinniarunnaaqarsimapput. Annikitsunnguamik kapisilinnialaarpunga tunitsivissaaleqineq ajornarpallaaq. Massakkut nammineq pissaannik ammariaqqalaarpara. Kalaamiarniarfinni napparsimavinni utoqqaat illuini assigisaanilu kisimi aalisartut kapisilinnik tuniniaasinnaagaluarput. Ingerlattarpaat taqqamani. Tunitsivinni tunineqarsinnaalissasut Naalakkersuisut tallimanngormat aalajangerput. Siornarninngaanniit inortuereersorneqarpullu. Ataatumi sialu kingusinnaarpallaarpoq. Taama aalisartoq. Paasiniamisalaarpoq. Taama oqarpoq. Ukioq manna kapisilittassat 45 tonsiupput. Maannamut 22,1 tonsit pisarineqarsimasutut nalunaarutigineqarsimapput. Ukioq manna aalisakkerivinnut tuniniarneqarsinnaanissaat anguniarlugu aalisartut ilungersuuteqarsimagaluarput. Suli ammanngitsullu KNAPK-kkoortoq suleqatigalugu suliataat ingerlakkaluarpoq. Kingusinaartumik taamatut aallartinneri assut uggornarpoq iluaqutaasissagaluarpoq aammajaarsimasuupput. Naalakkersuisut taama kingusitsigisumik aalajangiussaqarnerat KNAPK-p siulittaasuata aamma tupigusuutigaa. Eqqumiitsorujussuuvoq taamatut pissusilersorneq tassa allaanngivippoq, ima kapisilinniartitsinereersaarneq. Tunitsiviit nammineerlutik piareerunik kapisilissiniarsinnaalissapput. Oktoberimmi naanerani kapisilinniarneq unittarmat tunitsiviit aalisartullu piareersimanissaat ilimagineqanngilaq. Assorujussuaq taama ataqatigiinngitsigisunik aalajangiisaqattaarnerit massakkut kipiluttunarput taamalu aningaasarsiornissamut taama pisariaqartitsisoqartigisoq, taama eqqatsigisumik pissusilersoqattaarnerit ajuusaarnartorujussuupput nerinittuni aalisartut. Tariartorliumaartukuluup. Aalisartorlu tunitsivimmut tunisassaminik kapisilinniassamaanngilaq. Kingusinnerusukkut taava piniagassat uku timmissat sammilertussagamik qanittukkut. Uggornarpoq assut qangali aallartiaarsimasuuppata iluaqutaasimassagaluarpara. Taamaammat ukiup tulliani kapisillit piniagaanerisa aallartinneraniit tunitsivinnut tunineqarsinnaassasut neriuutigineqarpoq. Ilimanarpoq taanna siusinaar sillimaffiginissaa peqatigiiffimminngaanniit neriuppunga tullilluarneqarumaartugut aamma siumoortumik. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse aallakaatitsivimmi pulaartoriumasimagaluarparput, ulapippallaarninili peqqutigalugu takkussinnaanani nalunaarutigaa. Tyrkiami illoqarfiit pingaarnersaanni Ankarami arfininngormat qaartartumeerisoqarmat inuit 128 toqutaasimasut partiimit HDP-miit nalunaarutigineqarpoq. Köfteyle çocukla beraber paramparça oldu da ben sana Kikkut tamarmik qitileruttortut qaartartumeerisoqarpoq. Qaartitsinissamut stuugassaq toorneqartoq takuara. Kinguninngualu tuniniaasartoq arfineq-marlunnillu ukiulik toqutaasut takuakka. Sorsuttoqannginnissaa anguniarlugu ingerlaaqatigiittoqarnerani qaartartut marluk imminoriaatigalutik qaartartumeerisunit qaartinneqarput. Ajortumeeriniat Islamisk Statimeersut qaartartumeerisutut maanna pasineqalersut ministeriunerup Ahmet Davutoğlup oqaatigaa. Taamatullu aamma ulluni pingasuni nunami tamarmi aliasunnissaq aalajangiullugu. Hvideruslandimi præsidenti Alexander Lukasjenko ippassaq qinersinermi ajugaarujussuarpoq. Qinersisummi 83,49 procentiisa qinersimavaat. 61-inik ukiullip nuna aatsaat qulinngilaa. Ukiut 21 matuma siornali nuna siuttuuffigileramiuk. Qinersinerillu tallimassaani maanna ajugaarujussuarpoq. Præsidentinngorniunnermi unammisup tullersortaa Tatiana Korotkevich malinnaaqqaannarpoq. Qinersisut 4,42 procentii taamaallaat pissarsiarigamigit. Jens Bjerre kalaallinik siullersaalluni Hawaiimi nunarsuaq tamakkerlugu Ironmanimi pissartanngorniunnermi peqataavoq. Unammeqataassunilu 2300-niit normu 1347-nngorluni. Unammeriaaseq Ironman asuliinnaanngilaq. Siullermik 3800 meterisut isorartutigisumut naluttoqartarpoq. Taassuma kinguninngua 180 kilometerisut isorartutigisumut sikkilertoqartarluni. Naggataatigullu maratonnerluni, tassa 42 kilometerit arpallugit. Timersuutip ilungersunarnerata saniatigut unamminermi sila 32 graadinik kiappoq. Aqqusernillu asfaltitai 48 grader tikillugit kissassimallutik. Taamaattumik nunatsinnit peqataangaartoq 50-inik ukiulik Københavnimi aggustimi Ironmanimik unamminerminiit akunnernik marlunnik sivisunerusumik ingerlaarpoq. Akunnerit 11-it minutsit 54-it sekundillu 40 atorlugit kiassuarmi ingerlaareerluni apuukkami. Timersornermiiginnassaagut, timersortulli takutilikkagut taamarsuaq sungiusartigisimanngillat. Arfininngormat arsamik unammersuarneqarpoq. Tassami naalakkersuinikkut illuatungeriit Nuummi Nuussuup arsaattarfiani arsaallutik unammipput. Qinersisartullu isiginnaariartut amerlanngikkaluartut aliikkusersorluarneqarput. Illuatungeriit unamminermi sumut sammiveqarlutik aallartissanersut dommerimit Allan Eriksenimit isumaqatiginninniutigineqaqqilaarpoq. Taavalu illuatungiliuttut eqitaarlutik piukkoorput. Naalakkersuisooqatigiit unamminissap aallartinnissaanut piareerluinnaqqasut. Unamminerlu aallartinneqaaq. Arsaalluni unammineq naalakkersuinikkut unamminerunngikkaluartoq malunnarpoq unamminerup aallartinneraniit politikerit tamarmik ajugaarusussuseqarlutik tamaviaarput. Unamminerup immikkoortuani siullermi akersuunnerit sakkortusinnaasutut isikkoqaraluartut iligiit tamarmik isertitaqanngitsoorlutik illaagutitaarput. Taamaattumillu muminnermi naalakkersuisooqatigiinni qanoq arsariaaseqarnissaq pillugu eqqartuineqangaatsiarpoq. Arlaatigut inissinnerloqqavugut maannakkut. Taanna tamatta assortorsinnaanngilarput. Aaqqittariaqarparput. Issang ajileqqavugut. Illuatungiliuttulli ukiut siuliini arsaalluni unammiuaarnerni ajorsartuartarsimasut muminneq qasuersaarfiginerusutut atorpaat. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartimmat unammisuni ajugaarusussuseqarneq malunnarsillualaavippoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq illuatungiliuttunit aqqunatallanneqaraluarpoq. Aningaasaqarnermulli naalakkersuisoq aqqunavissimannginnami unammeqataanini ilungersungaarluni nangiinnarpaa. Unamminermi illuatungeriit naligiilluaqaat. Målmandiusullu naalakkersuisooqatigiinni Justus Hansen illuatungiliuttunilu Agathe Fontain annaassisaqattaavissorput. Apeqqutaanaleqqallunilu arlaat kikkut isertitseqqaartuussanersut. Illuatungiliuttunit Múte Bourup Egedep ungasianiit sakkortuumik iserteriagaa naalakkersuisooqatigiit målimiittuata Justus Hansenip akornerliorpaa. Illuatungiliuttunilu arsaqataasup Sikkip mumereernerup qiteqqulluinnarnerani torrallavillugu isertippaa. Naalakkersuisooqatigiit isertitserusullutik tamaviaaraluaqaat. Illuatungiliuttulli målimiittuat Agathe Fontain isertitsivigineq sapivippaat. Unamminerlu naammassimmat illuatungiliuttut ataaseraarlutik ajugaapput naalakkersuisooqatigiit ajorsarlutik illaagutitaat. Naalakkersuisooqatigiinni iligiit tassaapput Siumut, Atassut aamma Demokraatit, illuatungiliuttullu tassaallutik Inuit Ataqatigiit, Partii Naleraq unamminermi peqataatitaqanngitsoortoq. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, aqagu pisarnitsitut allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, unnussiorluassamaarisi.